Evans, Vincent. Mae angen i Vincent symud mewn i'r cwrt i aros yma croesiad yma. Ydy'r croesiad am ddod Elliot Evans. Evans i gyd yn arbennig gyda Vincent yn mynd amdani! A mae Vincent, di'r hoer Met, yn heiddiannol mae rhaid i chi ddeud ar y blaen. Wel. Gwych na ddeud. Elliot Evans, mae rhaid fo'n neud rhywbeth iddi hun fan hyn oherwydd da ni'n gweld mae amddiffynwr ar ei ddefo di mynd i'r canol, felly mae'n efo droi sydyn, cael y croesiad, penio i lawr i mewn i'r gornel, heibio Conor Roberts, gret o gol. 10 munud ag ychydig eiliadau o'r hanner cynta yn weddill. Roberts yn dod, chwaraes haf Cabongo. Ceisio manteisio ar y ffaith bod Roberts allan o'i gwrt. Mae'r cyfle o bosib yn dal yna. Vincent cyfle am ail, ar ei droed chwech! A mae Vincent i gwneud un ddwy. A wyddwch chi be? Mae'r stori yma yn mynd yn fwy ac yn fwy rhyfeddol. Am gol gyntaf o peniad, edrych o hon, trwy chwith, ping, bang, syth i gornel. Be mae Seintiau Newydd yn ei wneud lle maen nhw'n edrych ar ei gilydd, maen nhw'n beio ei gilydd. Dwy gol i ddim, a fedrach di ddim deud pan nhw ddim yn heiddi. Young. Smith. Nawr ti'n mynd wthiad yn Cwr Cosby ar Williams, meddai fo. A mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod na. Ti'n gwybod beth? Maen nhw wedi gweld fath dwi ddim. Ond fe alle hon fod yn foment mor bwysig. McManus yn ei ôl yn y tîm cynta, yn ei ôl yn sgorio. McManus dim camgymeriad. Met 2, y Seintiau 1. Di cael ei nelu wrth gwrs am Vincent. Fo sy yn ceisio canfod yr ail bel. Mae gyfle arall i'r hoedd i fewn. Craven yn disgwyl amdani hi. Mae o'n cael ei anwybyddu. Mae Cabongo mynd amdani! Ac yn y diwedd, Evans gafodd y peniad. Does na ddim cysylltiaeth fo a Redmond ar y postau bella. Mae'n mynd i giro'r peniad, yndi. Efo'r bounce, mae wedi darllen ni. Mae'n rhaid sgorio. Mae'n rhaid sgorio. Daniels. Nôl at Clark. Mae Clark di canfod lle. Angen pas dda. McCarthy. McManus! Am gol. Ac yn sydyn, mae'r gêm di troi ar ei phen. A nath o just brofi pwynt dwi fod yn y tîm yma, a just y pwer na ar y foli. Dim siawns i lang yn y gol. Cabongo. Mae Williams di cipio'r bel. Mae McManus efo fo. Nôl at McManus! Ac oeddwn ni'n disgwyl hat-trick gan Vincent. Ymhen arall y cae mae di dod. A McManus yn sgorio i drydedd gol. A dyna pam bod y Seintiau yn feistri corn ar bêl-droed yng Nghymru. Young, mae o'n chwilio am ei gynta. Young yn mynd i hun. Bobl bach, mae rai fo hwnna gego sbotyn am ai. Evans fel pladur drwy'r dyn. Ac yn sydyn, mae'n dadfeilio. Cic dda. Cic gan foi hyderus. Mae'r dair yn beder. Mae'r Seintiau yn rheoli. Daniels. Young. Young i mewn. Young am ei ail. Mae'r beder yn 5. Mae o'n just fel hir a mae o'n unwaith eto just dangos i gyflymdra yma hyn. Ia, mae'r gêm di mynd i ffwrwan. Mae'r gêm di gorffan ys dipyn, dwi'n meddwl, yn y mani. Nawr te, mae Daniels ar rediad bach dasbiwch ar y lles gan Williams. Williams, cyfnat y Williams arall. A mae'n dod i Sislovic. A mae Sislovic yn toi'r 5 yn 6. A mae hyn yn biti. Ac os da chi'n anghofio gystal tîm oedd Met yn yr hanner cynta. Ac i'r rhai sydd ddim wedi gwylio'r gêm yma, mae'n edrych yn chwalfa. Mae yna fwy'r stori na hyn. Obviously we made it very tough for ourselves, a bit tougher than we planned. Just a really sloppy start, and credit to Cardiff Met, they picked up on it and got 2 brilliant goals. But I think the reaction showed that's us at my best, and obviously for me personally it's good to be back and
back scoring. Yeah, look, I think Cardiff Met thoroughly deserved to be 2-0 up at the time. You know, we were really poor for 30 minutes everywhere over the pitch. You know, every department we were second best. You know, we weren't great with the ball. We weren't great without the ball. First contact, second contacts, just generally, you know, they were better than us, and I thought they thoroughly deserved to be 2-0 up after 30 minutes. I thought the second 15 minutes we then got back into our stride. And then obviously we'll get to half time, and there's a few choice words said that couldn't be repeated live on TV now, and in a change of shape, and the players reacted, which you expect them to. You know, we've got good professionals, we've got good people, you know, and they knew. It doesn't, you know, just because I go in there all guns blazing and, you know, and dig a few out and have a few home truths about how we played the first half hour. They know that, you know, they know that the good professionals that understand. In maybe it was that reaction, and then I thought second half we were excellent. I fod 2 gol I fyny yn erbyn y Seintiau, dim lot o tîm oedd yn neud na, I fod yn onest, ac oedd ein siap ni, ein canolbwyntio ni, y ffordd yn union ni wedi gosod lan trwy'r wythnos I ware, o'n I gallu gweld yn glir, a o'n i'n siomedig dros ben gyda'r sort of, y cic o'r smotyn, penderfyniad eitha soft o'n i'n teimlo, a wedyn mae'n rhoi bach o momentum I nhw. Hynny, ni'n mynd mewn hanner amser 2 gol I ni fyny, a wedyn dod mas, a mae cyfle dy Joe Evans reit yn postyn cefn fyna, I wneud 3-1, a falle bod rhywbeth arall yn digwydd ar y diwrnod, ond fi ffili helpu yn fod yn falch heddi. And you can look forward now to a third successive Welsh Cup Final and the opportunity of a domestic treble. Yes, it is. It's definitely, you know, we wanted the, you know, 2-3 weeks ago we wanted a quadruple. We wanted to go all season domestically without getting beat. We're still on track for that and win the Welsh Cup Final. We all know how special the Welsh Cup is. You know, it'd be great to play it down at Newport, and you know, and we're really looking forward to it. It's obviously going to be a really tough game against Nomads. So the first and second in our domestic league, you know, for a showpiece like the Welsh Cup Final.